Joto borokno nijini yathai bai bachaui malik wngwi samung khaini muchugo. But baksa borok rok se o muchungmano success khaiwi mano. Tani omo hai wngwi tong, bono tini uansugwi buchiwi nailainai. Baksa borok rokni oro omo hai rok khe khna kha hwnkhe uansukmung phaibo. Je rang gwnang rok simi si malik wngmao, bikhra rok le bahai khe malik wngnai ba? Well, omo hai rokno naikha hwnkhe no chini o dunia o kwbangma borok no kwrwi khe achaiwi gwnang wngwi successful khe tongwi tongwi tongo. Tabuk romdi chini nayok Amitabh Bachchan. Bo age o radio center o bo job naitu, job apply khe, but boni khorang gurungjak hwnwi rejection khaiwi rwjago. Khe uansugwi naidi, bo age o job naitugwi tongo. Bo tei bo bo kaisa kaisa kwrwi borok wngnai, hani bagwino job naitugwi rejection khaijagwi tongo. Khe bo hai kheno tini hai o Ambani, India ni top wngwi tongo, je founder Dhirubhai Ambani, bo bo petrol pump o age samung khaiwi phaio. Khe bo bo kwrwi ni wngna. Khe bo hai kheno kwbangma borokno example rwjaknai tongo, tini hai o naikha hwnkheno kwrwi khe achaiwi no tini hai o gwnangwi successful life khe tongwi tongo. Hwnkhe tabuk uansugwi naidi, chwngbo kwrwi no. Chwng borok hai khe kwrwi kheno chwngbo achai lai ha. Chwngbo opportunity chini yago tongya de, gwnang wngani kwrwi khe achaiwi. Omo hai rok khe khna kha hwnkhe no baksa buksu borok rok hwnkhe no biyang biyang hai ba ulta pulta biyang kotor kotor rok nokha kotor rok hai kok sa hai rok khe pasi baksa borok rok hwnkhe no uansugwi mano. Khe borok hai je uansuknai rok no kheno ang sawani muchugo. Yes, chwng financial education naiya kha hwnkhe no chini uansukmung chikon no tani hwnkha hwnkhe no society o omo hai khe si uansukmung choloi tongo hwnkhe. Tani bagwi hwnkha hwnkhe no chini society o naikha hwnkhe no omo haino nukjago. Tabuk romdi, tabuk mase o 2 lakh taka ang rang ajenai, bo hai rok kheno kok sakha hwnkhe no, ye pagol de, omo bor de paila, biyang hai ba ulta pulta hai kok sa, biyang nang naya kok sa, bo hai kheno hwnjago society borok bai hwnkhe no. Chikon chu uansuk, bono teksa kotor khe uansugwi kok sakha hwnkhe se, omo kobor de paila, biyang biyang hai kok sa, hakhe hwnwi se kotor khe uansukmani naimano pha se rwngwi se narwkjago. Omo hai kheno chini society o kheno wngjagwi tongo, because tani hwnkhe hwnkhe naidi, chini je school college rogo bo chwng je phwrwngjak phaimani traditional education, oro jaga kheno bahai khe bo nwng rangni bagwi samung tangnai, bono se phwrwngjago, boni bagwino chwng job rogo hino uansogo. Tei kwbangmano jagao no tongo, bahai khe bo rangni bagwi samung khainai se bokhorok chinta phaio. Financial education o kheno bahai khe bo time multiple khainai, bahai khe bo rang no rang samung tangrok phinai, jate nije samung tangya khe tong phano future o passive income phai tongnai jar. O jaga o no tabuk chini society o nai hwnba, oro jaga o nai hwnkhe no traditional education no no kwbang focus khaio. Hani bagwino chini uansukmung no kotor khaiwi manya. Boni bagwino kwbang kuk borok no tini haio uansukmung oro no rwngwi narwk tongjago. Boni bagwino kwbang kuk borok job o no focus wngwi tongo. Job bahai khe no khailai manai hin. Khe tabuk chini thani o most important khe no chini uansukmung no tesa chwng kotor swnamani nang tong ha. Chwng self made khe bachawani nang tong ha. Chwng kwrwi khe achaiwi chwng gwnang khe no tongmani nang tong, successful life khe no chwngbo chini future wngani nang tong ha. Khe bole tak bahai khe no chwng tesa uansukmung toro manai. Khe bono buchini chwng thang ha hwnkhe no kisa naiwi nailainai je job ni mentality bai je self made khainai borok ni mentality bo ma hai khe different wngwi tong na. Khe puila swkang job no buchi nailainai, job o nai ha hwnkhe no tabuk job o hwnkhe no tabuk chwng jesa saktharwi chwng degree toi phailai ha, kaisa kaham degree toi phai ha. Chwng jephru no job ni apply khaio, o apply khai phuru khoroksa recruitment khainai boni permission nango. Bo yes, nwng ani company ba ani oro jaga office o nwng samung khaini nwng chuk ha, yes, hwnkhe si job pha mano. Hwnkhe bo no hwnwi rw ha hwnkhe bo maya wng painai. Hani bagwi nije jesa saktharwi, jesa degree toi phai phano buini permission nango. Nijini yaphao wngsok soya wngmani hai kwlaio. Buini yes no ni permission nangkho. Khe boni pore oro jaga o se je mane aim rwi samung khainani to best no, je aim rwya khe samung porenai hwnkhe no job hwnkhe no paila ham. Jepha job, government job, jepha malang sthwng. Jepha manpha se kaham. Hwnkhe bo hai khe do kaisa kaisa job hwnkhe mai paiya. Boni pore si twma wngkha, boni pore si bo twma samung khainai no siwo. Pele swkang kheno job mankhe swngha. Boni pore si twma samung khainai no siwo. Ma bai pore si. Khe o samung khaini thango. Aphuru hwnkhe no o samung no khaiwi satisfied wngya phano wngo. Tani hwnkhe no puila swkang to job hin si excitement bai si thango. Kintu reality o samung khaini phuru khe no aphuru se samung siwo ba wngya pha wngwi thango. Khe omo hai kheno kwbangma borok no nukjagwi tongo. Kwbangma borok no nije samung work khaimani no khusi maya, happy maya wngwi tongo. Hwnkhe no tei oro se job bo hwnkhe no kaisa pyramid bai se choleo. Saka o hwnkhe no CEO, president, vice president, middle management, team leader, hard working employee. Hwnkhe no je tola o kheno je hard working employee rok hwnkhe no tei CEO ek number o sogwani tei. Video ma hai rok nailaiwi kheno kwbangma no tongo. But tani bagwi khaimaya wng tong? Tani bagwi khaimaya? Thaisano start khaiyani bagwi. Jeswk video naidi, jeswk boi poridi, but business nwng start khaiya hwnkhe idea jiboni no phaiya. Nwng jephuru start khai samung khaini chengna, aphuru se nini idea phaini chengna. Idea hwnkhe nwng khaite, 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 khaite se idea phaibo. Khaiya kho khe nogo tongwi uansugwi tongma bai kuno dino idea phaiya. Thungpari jaga no nwng somojdar, nwng buchiwi tong kaham kheno. Omo hai khe se idea phaio. Haini bagwi chini uansukmung no chwng kotor khaini nango. Doctor Vivek Bindra samani tongo se. जब प्रॉब्लम पे ध्यान लगाओगे ना, तो गोल दिखना बंद हो जाएगा, और जब गोल पे ध्यान लगाओगे, तो प्रॉब्लम दिखनी बंद हो जाएगी। आदमी जिंदगी में उतना ही बड़ा कर सकता है, जितना बड़ा सोच सकता है। हिम्मत चाहिए, हिम्मत। बड़ा करने के लिए हिम्मत नहीं चाहिए, पहले बड़ा सोचने के लिए चाहिए। अगर Samung kotor khaini bagwi himmot nangya. Kotor uansukmani bagwi se himmot nango. Uansugwi naidi, kotor uansukmani bagwi se himmot nango. O himmot no phaimaya wngwi tongo. Hani bagwi no chwng sak sago belief system tongmaya tongo. Ang mase 2 lakh, 5 lakh income khaima hwnwi belief system tongmaya wngwi tongo. Just tamo uansukmani se, uansukmani free se, kono se nangya. Tamo ang mase 5 lakh ajinai. Free si bwle uansuk rwmani, but o uansukmung sa se tongmaya wng tongo. Joto narwkjago se, 20,000, 50,000 o se kwchaui tongo. Tei kotor se uansuk maya wngwi tongo. Khe chini uansukmung no chwng kotor khaini nangwi tongo. Khe o uansukmung no kotor khaini bagwi hwnkhe no chwng starting ma khainai. Khe chwng starting khaini bagwi tini haibo kwbangma borok sao business khaini rang nango, rang nango. Yes, traditional business khaini bagwi rang nango no. But swrwngmani bagwi le tini haibo opportunity kwbangma no tongo. Rang tongo, business khaibo, kintu business choloi thangmani knowledge, experience tongo de ba? Business ni o zero khong khe kwrwi ni wngnai. Khe o knowledge, experience si first nangrao. Khe boni bagwi tini haibo opportunity kwbangma no tongo. Tabuk tini haibo Kwbangma no sales market o hama o, ba LIC agent hai rok, public bai deal khaimani, customer bai deal khaini rok, swrwnglaima oro bo mai tongo, tei nini freelance tongo, affiliate marketing tongo, network marketing tongo. Network marketing mamlaini ani thani o ang best wngjago. Nwng ani sing naisinai hwnkhe le ang nono network marketing o yapri first segra di hinwi ang sanai. Tani hwnkhe no oro jaga khe no environment ma o, tei nono help khainai ma o. Khe je oro education system first starting khe no aswk sa wansukmani, aswk sa ba khe wansukna, bono no phwrwngjagra o. Khe bono phwrwngma bai se nwng free o se nono guide khainai borok masa magrani kaisa upline downline hin tongo. Khe upline borok bo nono guide khainai kho free o se. Tei alka o naidi nwng, tei alka line o thang khe nwng swrwngani thang khe nwng paid khaiwi se ma swrwngnai. Kintu network marketing o kheno free no nwng guide khaijagra o, free o no phwrwngjagra o. Khe boni bagwi best nwng oro jaga swrwngmani bagwi lwngka kaham wngwi tongo. Khe oro jaga o nwng swrwngwi nini tabuk je confidence phaiya wng tongo, tabuk je wansukmung rok tongmani omo hai khe kwbangma borok no tongo, ani thani knowledge kwrwi, ani oro aswk confidence kwrwi, ani oro aswk funds kwrwi, bo hai khe wansukmung rok tongma o. O jaga wansukmung no, o jaga jephru yapri sena, bo no first o phaigra nini oro confidence, public bwskang bachai sawani, public speaker wngmani, bo no confidence first, bono nwng ma swrwngna nangkhe bwswk kaham ya de. O duniya o je borok ni face value gwnang, o borok se kuchuk kama o. Tani hinkha hinkhe no, business hinkhe no tabok chini oro jaga idea nango, product nango, service nango, thik no nango. Hai phano most important kheno je borok ni thani o dom tongo, o borok no se borok rok trust khaibo, o borok no se value rwo. Hani bagwi nijeni face value no puila hinkhe nijeni swnamani, swnamani nangra o. Face value swnani bagwi network marketing mamla best lama oro jaga o belai kaham khe phwrwngo. Ani bagwi no ang kheno ani personal kheno ang nono sani muchungo. Nwng ani thani naikha khe network marketing bo starting khaidi puila swkango kheno. Nwng oro ni simi idea kwbangma no phai thango. Ang even ang khud no ang network marketing bo start khaio. Tini nwng bai bachawi ang nwng bai tini hinwi hakhe no video ni through kwrwngbai tongo. Nwng oro sini starting khaidi. Kwbangma no idea khaite khaite haino idea phaio. Available kheno phai thango. Tei omo hai je best best idea rokno chwng swrwngte swrwngte swrwnglaini nango. Hinkhe no mankha hinkhe no o video no share khaiwi rwdi, tani hinkha hinkhe no chini je nahormung, chini society ni borok rokno kuchuk tisa laimani oro jaga o nwngbo share khaiwi part wngsidi, kwrwngsidi. Khe aswk kheno hambai, aswk jora tongmani bagwi malai lainai next video o. Tei wish you all the best nini future bright wngani lama thangwi tongmani bagwi.